So amigo Dani pa di mga na konduktor sa bus na nagtatrabaho sa bus nga ni na yan ba sa Manila nagbiyahe digdi sa Bicol nabilib da si pa di nga pa di bilib na talagang nga ako pa di sa mga Bicolano nga dahil ko nga pa di papadaog talaga nga mga Bicolano mga matitibay mga uragon pa lang talaga nga sabi ko duman sa padi ko, ay takong yaon niya ako ko padi, ipabisto mo pa si padi mong Roberto, ay mas oragon ito. Dahil pa niya nabibisto si padi mong Ponciano, ay mas maurag ito. Tas sabi da kaso padiho niya na konduktor sa bus, nagbiyahe da halidig di sa halidig di sa Legazpi nag-agi diyan sa sa may Rinconada, pasirin diyan sa Pili, nag-agi ning Naga hanggang sa lusot ng Quezon, pasirin ng Manila may nagparada sa iya mga panggang Bicolano on the way nasa biyahe da so bus. May nagparada ang Bicolano, may daradara da ang may guyod-guyod da mga pangga so Bicolano na saro da ang ataman niyang damulag, Carabao. Dahil manggayad maarado, dahil manggayad naghahakot ng mga paroy, basta may darada ang Carabao so Bicolano, nagsakay da sa bus. Sabi pa lang kaso, konduktor, ay ngaya sir, masakay po ngaya ka mo sa bus, paano taman po ngaya maisasakay ang daradara po nindong Carabao kung saan dabulag? Dahil man po yan kasya. Sabi ka sa Bicolano, ay, bayo ngayon problema. Ini ngayon Carabao kung uragon yan. Bicolano ang Carabao na may lahi. May lahi yan. An mga magurang kan Carabao kung an ina kayan, taga partido, an ama kayan, taga Rinconada. Uragon an lahi kayan. An sabi ka so Bicolano, dahil taman niya ako isasakay sa bus, ayan, damulag na iyan. Igagakod na yan sa likodan kan bus, ay madalagan iyan in sa diri. Halang ka, mga 1,000 horsepower ganito, madalagan daan sa diri, igagakod lang daan sa likod kan bus. Di so, konduktor da, nagtugot man di, kung bagay iyo ang kagustuhan, di kuyogo ng buot. Baka iyo. Iginakod da kan konduktor duman sa likod kan bus. So, ataman kan Bicolano na damulag, Carabao. Di iyo na, naggabiyahe na. Matibay man talaga so damulag talaga. Lahing Bicolano talaga nakikipagsabayan da sa biyahe. Kaskas umadabi umadang nagkakayas-kayas na da mga pangga mga 100 kph daan dalaga araw kaya exaggerated basta matibay talaga sudamulag ngunyan pigsirip da ka sa konduktor sudamulag habang nasa biyahe pigsirip da ka sa konduktor nahiling da kang konduktor mga pangga pagal-pagal na da sudamulag laylay na da sudila naglalaylay na. Usually baga pag kita napapagal, laylay man talagang dila kay puwanta ning maghangos nin makusog Di kinaolay ka sa konduktor so Bicolano ngaya manoy so damulag mo po ngaya laylay na ang dila pagal na gayon. Sabi ka sa Bicolano ay nonoy hilingon mo daw giraray tabi so damulag ko kung sa ina parte naglaylay ang dila kung sa wala o sa tuo. Ayan ang hapot niya. Hiniling giraray ka so konduktor, so damulag. Nahiling niya so dila da nakalaylay sa may parting wala. Sa may walahang kan nguso. Kaya, sir, sa wala po nakalaylay so dila kan sa imo pong damulag, sa imo pong Carabao. Sabi ka so Bicolano, ay, araw kaya sabihan mo ang driver na magluway-luway. Luman damulag ko, nagsisignal light na iya. Ma-overtake. Nag-signal light na iyan sa wala, ma-overtake iyan, dadaogon pa ning bus mo sa dalagan. Araw kaya katindihan damulag ko. Mamaluyahong kaya ining dalagan kan bus mo, kaya andila kan damulag ko nasa wala na, nagsisignal light na yan. Overtake.
overtake kan suba, subas. Ang palang kaya ng mga Bicolanong damulag, ano?